çamur, yok kardeş. Bu böyle ısınır mı? Isınmaz. Abi sadece seni çekiyor. O yüzden 531 651 güzel bir mecana gider. Vallahi hakikaten abla şaka değil de yani. Bir bakayım ya, bu yemek. Şaka. Sen bir dakika daha çok vakit görüyoruz. Nasıl bizlere reklam. Dur değişme. Dur oğlum dur çırpın dur. Tamam mı?